Ko bolata meki tudang cocok, mau ko masigi sebenarnya, Pak. Ya, kalau sholat sunat itu mau duduk boleh, walaupun masih kuat berdiri. Kalau sholat sunat. Coba ini. Demi na cocok, bola mana te makan tulang mana ni? Oke. الحمد لله القائل: الذي خلق الموت والحياة ليبلونا أينا أحسن عملا، وهو العزيز الغفور. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Sidang jamaah takziah yang dirahmati Allah, pamase marajana Puang Allah Ta'ala, engka maneng mukisi pada napitotoro maddepu-depu ri onrongnge dalam rangka acara takziah atas berpulangnya ke rahmatullah orang tua kita, Ibu Hajah Nasirah. Nasirah. Mudah-mudahan hadiri kata mana tu engka ki pada mello doangengngi almarhumah Hajah Nasirah. Nengka itu nawedding yaring asalamakeng ri alam barzah menuju ke alam selanjutnya, insyaallah. Salawat beserta salam kepada junjungan kita Nabiullah sallallahu alaihi wasallam. Magi-magi nassabari salawatta nilolongengi syafaatna ale malebbina Nabitta Sri Mulinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Sininna tomatoa malebbiki engka hadiri. Tentu pada ripahang makkeda silampe-lampena umuru'na tauwe musti lisu ri pammasena Puangnge. Betapa panjang umurnya Nabi Nuh alaihissalam, termasuk orang yang mungkin terpanjang umurnya. Ya, ini diriwayatkan oleh Ibnu Abbas radhiyallahu an. Beliau berkata bahwa Nabi Nuh itu umurnya 1780 tahun. Umurnya Nabi Nuh. Tapi pada akhirnya juga meninggal dunia. Mati, mati. Nabi Adam, orang yang hidup pertama kali di muka bumi ini, Bapak sekalian, juga meninggal dunia. Bahkan to ripojinna Puang Allah Ta'ala, ale malebbina Nabitta. To ripojinna Puang Allah Ta'ala, to ripilena Puang Allah Ta'ala, punya mukjizat, bahkan dijamin masuk surga. Justru Rasulullah didatangi oleh Jibril. Aga naseng Jibril, "Ya Muhammad, isma syi'ta fa innaka mayyitun." Issengi Muhammad namo tidi mate to. Nabitta sebenarnya pola, tapi ini peringkalingai manakki umat Nabitta. Ya. Terus apa lagi kata Jibril? "Ya Muhammad, eh Muhammad, wahbib ma syi'ta fa innaka mufariquhu." Makkeda Jibril, "Eh Muhammad, poji menni mupoji. Poji menni warang-parangnge. Poji menni keluargata. Poji menni tomatoatta. Poji menni bekkuta. Fa innaka mufariquhu," napassarangi Puang Allah Ta'ala. Ini dide. Iya. Musti salai lino iya Bapak biang hadir. Ya. Maka rugilah orang, tau de napaja napakanjaki bola napatingka-tingka, sementara de nalai sara bola anu ko seri monri. Iya. Bola to ko lino paling lama. Tasukkuru ke rabi 70 taung umuru, Pak. Weh, tasukkuru ladde ni, 70. Mero mareppa toni. Mammula ni pansiu pakkitanna. Ina lena deppe ke idi gaji tuna ka iya iya na. Iya biasa mabela mopi na sengkero anakku kasi. Pole massikola. Iya makkukewe, tomatoa kasi bola makkunrai ero. Menteri maddeppe ni jalan 2 meter, idi gaji tuna ka iya iya. Macika pi matanna apa makkita? Itu, macika pi matake. Idi gaji tu, itu. Tagiling bos sekalian. Artinya apa? Semua akan berakhir, Pak. Mata kita melihat semua akan berakhir. Engka tau yare pakkita 70 taunna, tapi 10 mi taun, 60 mi pulona taunna pake makkita, 10 taunna ipabuta ko Puang Allah Ta'ala. Engka tau 70 taung umuru'na, 60 mi pulona taunna isuro jokka. 10 taunna ipapeso ko Puang Allah Ta'ala. Coba, apa artinya ini? Degaga punnatta, namana Puang Allah Ta'ala. Iya. Inatu yampengi, ajiki gaga talliwe-liwe ko warapara. Aji gata liwa-liwa iko parampara iko narengi dalle Puang Allah Ta'ala masawala. Turi taniakeng iya makkeda pataringa dalle masawala upake makkasiwiang. Turi niakeng iyaro. Tu melorangi ri Puang Allah Ta'ala, pa melo manekki tu masagena dalle ta epo, tarenga dalle halala na barakka upake makkasiwiang. Tapaccero ko melorangi upake makkasiwiang. Magai yakkitaurengi yakko narengi dalle Puang, iya lupa makkasiwiangi. Iya tu namega makkukue. Wattunna de pegawalena rajin masigi. Sekalinna kene walena terima ni cengari. Kena gaji utama. Itu. Tapi engka to justru begitu dia dapat rezeki, dia bilang, justru tertambai ro ketaatan dari Puang Allah Ta'ala, makanya nasaba makkeda, "Weh, alhamdulillah, katonga sepelia sepak diri Puang." Semakin dia dikasih rezeki, semakin taat kepada Allah. Ada juga justru semakin jauh pada Allah. Sini tuh topik itu orang perang. Ih, bakas culu-ulu tau gara-gara orang parang. Di, biasa curita. Engka tau ewa siruntu ko Pangkajene, okko masigi na terungkuange. Di, tania terungkuang na masigi e. Okko masigi na terungkuange. Nah, di. Ada kan masjidnya itu di lembaga, Pak. Nah, jadi saya lihat itu, saya punya jadwal di sana dulu. Jadi, bika ceramah, habis khutbah, engka to mewa ka majama, naseng, "De tarupa ka, Ustaz." Karena ka, lupa-lupa kisah di, Pak. Kede taruku ka naseng, Pak, 5 taung. Ka magai naseng, to mallagai mana. Ih, piko yaseng naseng lo uno silessurengngi. Siwetta ka naseng, Pak, okko tengana galu. Alena mera ka. Iya, ka we, lamuni nyawa tampuno silessuretta tu. Nasaccabanna metto kan yampuni, Pak, alena mpuno ka. Itu bahasanya begitu saya di masjid. Jadi nase yampuni, Pak. Isya to kena kira 5 taung. Habis itu, engka situ mau tau memang deppe kasi, we, do, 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 kasi jokka cau ni, karena sudah tua. Newa ka majama na saya tarungku to kaya na. We, tana nasanna, nappanna wita tau na ka mage na se, tuli engkalinga wi na asa data. Nappanna wita tau na. Maka ero kapang, biccu mau palina. Maka lupa sadana. Jadi maka ka wattero, jadi itarungku to ki turi di waro, na saya tarungku to kana. Weh, siatau kena ki, naseng 5 taung to. Maga ki, naseng ubai pakkali bali darakku na matengangi matura-tura naseng makkui. Ubai pakkali naseng pole munri. Lekka na we mana ka matteru mati. Ka magi memang itabai. Naseng we mangingi na naseng nanu. Ka magi tuli lete palana. Tipai. Pala ni ro. Kata itu tu pala meromo lete-lete. Iya. Makkoni ro koni ni pai sengi agama. Hadirin wal hadirat dirahmati Allah. Itu. Digampang-gampangi ya ro, padahal sebenarnya mencuri anunya orang. Jadi de na seddi tau masekali siulo-ulo nassabari waramparang, siulo-ulo massilessureng gara-gara waramparang. Iyanatu yampengngi, Pak. Engka tomatoa pura maccurita kasi kawe, engka situ lakki podangi umma e. Engka si lakki podangi umma e tu. Naseng aja lalo naseng takapopoi di tomatoa. Mending tu engka tomatoa. Marommo iyaro kasi narampe-rampe waramparang nasukkuru, makkeda sukkuru karo naseng engka mato galu pura wellina, engka to dara, engka daro naseng nalaga-lagana, Nak. Iyaro bahasana cedde ro saja lalu tau makkeda, nalagana, Nak, nalaga itu ngettu. Itu. Magi de tau makkeda engka daro kasi dalle-dalle na bage-bage, Nak, maturu ku to mate. Ai takkeda engka daro nalagai, nalagai itu. Jadi itu di tomatoa di nomor dikkalaccu-laccu nasa gurutta. Apa itu tomatoae matareng berekkadanna natarima Puangnge. Nello doangngi lagi maja wijanna natarima Puangnge, apalagi ko nello doangngi madeceng. Ini. Ya, sampai makkeda Nabitta, "Ridallah fi ridal walidain." Iya tu riona Puangnge taggattungi riona tomatoae. Wa sukhtullah fi sukhtil walidain, caina Puangnge taggattungi ri caina duai tomatoa. Jadi, ko engka tomatoa, ko mappakiring-kiring wijanna liwe' caina, aja tatajeng ana tanulle mainge apa, idi tuli macai to. Ya to? Saya habis ceramah di Papua, habis ceramah ada masyarakat bertanya, ibu-ibu, "Kede Ustaz, aga ro nassabari kasi anakku ya we capa aja betta?" Jadi makkeda ka, "Iyaro ko mappakere-kere na tuli macai ki nasai, pokokna naseng, iya nappakere-kere macai kaje." Kaga na mentel tapi pokokna mega rupa naseng ko anakku de le paja betta anakta. Nasaba magai, ketika Anda marah, murka pada anakta, Allah pun juga murka. Makanya biasa diaggurui, iya ko to macekku wijai, aja tallappessangi ro werekkada nak. Di, weh, aja makkoro nak, weh, iya ceddi cau mitaki nak, aku makko gitu nak. Pakanjaki je paringerratta nak e. Tennapodo tu nak masih to madecekki. Gitu. Makkoro. Pada imanna Masjidil Haram, Syekh Abdurrahman As-Sudais. Karo betta wettunna biccu. Tapi ko macai emmakna, weh, salai boleh, mulo koro mancaji imang. Nah, koro carana. Salai nasa boleh mulo mancaji imang. Alena imam besar Masjidil Haram lettu makkukue. Itu. Makanya ini bos sekalian di apa namanya ini, disampaikan sama kita ini, makanya iyaro ko to macekko wijae aja lalo sampai sibettu gangkanna Puang Allah Taala pun murka, de nulle mite deceng wijatta. Seperti Bapak yang hadir. Makanya ditona tu wijae aja toje ini sapa apa kering-keringi. Eta, tenennangi tu matotai. Maga tasedding yakko bennengi nappitangi Puang Allah Taala, cala tu matotai, lemmu tu nyawata. Tentu de lemmu nyawa mi jadi tu matotai kasi yakko masessai. Itu. Nah, terutama yakko lisuni di pammasena Puang Allah Taala, mestina iyaro ko lisuni dua pajajiatta, aja na mega kejadian, mega toje wita sini to tau gaje. Wattunna tu mana to matoana we kanja mana siama amakna, sekalina mate to matoa, nauzubillah min zalik. Sibombe ni. Nana sewada. Iya muka padi bombe sibane sewada. Sisala ni masih suruh, nauzubillah. Iya. Inilah pentingnya agama. Ya. Apakah apa sih itu motor malebbi kengke hadiri? Iya, ko iyaro nassabari warang parangi yang laga-laga kana tu motor tekasiru engka tu kuru masissa. Nauzubillah min zalik. Kindu mau kekaron tadi tu mau wijai. Iya. Tapi coba berusaha yang baik. Ini tu kanjani ya ko disapa dalle bau biang hati. Ya ko disapa dalle degaga rukaiki. Makanya tomatoa itu engka mana makanja, dega sussa. Aga iyaro, kede iya pemana sempajanna indo. Degaga lagaiki. Kulle makkeda alamana mui sempajanna indo iko. Oke, ya po ya meka mana isabarana, alhamdulillah. Ya meka mana bessana, alhamdulillah. Pekko dibeli orang perangi na saya. Ko makko itu sila surai pekko carana madeceng. Iya makanja iya ko selesai manengi, degaga susah, degaga masalah, dapat barakka pun. Daripada yang lagi ini tadi barakka. Ini penting bawa biar hadir. Nasaba tabe sini to tabe kedere engka nengka wattasia sipolokku yaseng tau mattasia nappanna kejadian makkoro. Matenganga mattasia nasi jaguru te ku yoloku. Woi, macenni kaseddi mattasia. Okko yoloku malaga papa baba tama iye. Kena modo mattasia. Okko te malaga laku ipaja kaya mattasia aku makkoro. Deno teru tasia paja ke okko ni masih laga tau. Pura iyaro yang hadir lo kamu kutana kutaka. Magi je na nangi-nangi teru nasi lagai te ku yoloku. Nasai warang-parang, Ustaz. Kayasa nasa anakna kompi satu, mappangewa sibawa anak kompi dua. Dua kompina. Hah? Apa ni kapang ada kompi? Engka tu wita tassiddi kompi, engka tu dua kompina, engka tu tellu. Engka tu tasseppulo kompina. Nah, ini semua sini teman-teman lebih kengke diri. Olehnya itu kembali kepada persoalan. Aja tangga itu matotta yewe. Lisu di pammasena Puang Allah Ta'ala, maka lagi mati ini selesai persoalan. Belum selesai persoalan. Aja takkeda ko mati ni tauwe, cappuni persoalan, tidak, justru menghadapi masalah besar. Iyaro keyakinan di sellengnge, Pak. Iyana tu yampengi di sellengnge, dena pa diala sara to mateta. Apa dena mate matteru tauwe. Gitu. Iya ko iya yakini makkeda dena mate matteru tauwe, tasara ale tamakuke. Makanya saya sering sampaikan, saya kemarin malam di PK Bata Pinrang. Makkedaka iya tabbuluta magala, tabbaluta tu, iya makanja tu ko isarremenni alewe. Iya, dena renno paddimonritta, Pak. Tusukkuru yako sarai minni aleta, mateki matu engka nate sarai, malah tokki nasarai, alhamdulillah. Iya wakkitoro ko neta sarai aleta, to mate si matu degaga iya temingerangi. Patandi sappa ni makkukkuwe wija mallupai tomatoanna. Iye. Dena najampai to, tuo lagi tomatoanna, dena jampai ko kenapa? Dena perhatikan ko kenapa rengerang, dena jampai mobil lagi. Apalagi ko mate. Jadi makanja ko sarai minni aleta kedede, tabburu kesingka dalikku memena ya massidekka. Iye. Tabburuku magala, memena na matahajud, meka massempajang duha, meka mawitri, meka pasuku-suku sempajakku, meka pasuku-suku sikkiriku. Iya pale baja naseng de ku mallupai ka, engka mudupai ka matu seribu dina Puang Allah Ta'ala. Wakkitaurengi na, iya ko de memang wassidekka iya makkukkuwe, iya ro poleangnge wassidekkangngi, wakkitoro ko de wassidekkangngi, umate baja sangadie, ku mallupai ka na iya na degaga cau to manrasa-rasa roja loppo. Makkeda magi kan, iya manrasa-rasai, degaga dupai ka ko sarimunri. Iya. Nah, ini tu perlunna, Pak. Iya ko tuo-tuo mopa, seddi-seddi ni ale makkeda mammula cauni je. Dena marigaga patu dattu da wijae. Tu dana jolo nak mi bagi manae. Ih. Makatoi pura talipong ka, wai. Asalloki mi jolo, nolliki indokku ustaz. Penting. Lao na. Matteru na ro tama ke dupai ka, seteru kita kan iko lala kamara ero tomatoe kasi pake alat pendengar. Macua ni. Kan ustaz he. Ko kega ni, ko madeppe na we. Kak magaki, magi tu bika. Nasappa ngaja-pangajari jolo itu. Iya moro nang rinring atama. Nasappa ngaja-pangajari itu naseng. Maga naseng, coba aja malaga. Weh, tassila-sila banga naseng aku mesi dutur. Magi naseng, iya mo aja yang lagi boleh. Tuh, ini kejadian, Pak. Ih, makkeda ka magi de, tamagai. Makkeda pikku ji name bagi na tumo, Pak. Deto pura makkeda pikku cara mabbagi ko mati ko. Deto pura. Iya, pura pura sepi ko cara ko ina bagi na tumo, Pak ji. Persoalannya ternyata mega tomatoa pura nabbagi waramparang bawa biang hadir, nabbagi waramparang ko ijanna, sekalinna malasa degaga melo mappassu ijanna. Ningngerangi ro, malasamma kana de, kan mungkusu kuburu bagi. Kan mega to makkoro, Pak. Itu pura nabagi. Sekalinna nangi malasa lapong tomatoa, degaga melo mappassu sijallo-jallo, makkeda, "Idi tu murusu indo kati." Mega ladde muala. Kede, cik tong ya, mega wala tapi kuburu ki pabbene. Itu yang banyak terjadi sekarang, Pak. Nah, makanya engka seddi pengalaman, engka to pura ibu-ibu maccurita makkeda, "Ya Ustaz, alhamdulillah. Pura memang ni ubage galungnge, ubage dare'e, ubage anue, tapi pura memang ni kede idi na engka galungnge, engka sertifikat makkatenni. Idi na galungnge koro engka sika itu, engka tala. Katenni maneng, pura maneng katenni sertifikat, tapi podangi, makkeda makkukkue salama tu ka degaga mappunnai." Mate, Pak, matu, itu makkatenni anunna tu, anunna tu. Tapi ya kutuo mopa, wassele'na serahkan dulu sama saya. Are mana wassele'na? Nappa ubagi na makkeda engka tawati di, engka tawati di. Tapi ko mate na baja sangadina, takkatenni mani, kegi-kegi sertifikat takkatenni, ya tu tu punnatta. Degaga mallaga, Pak. Coba dibayangkan. Maga taseddingi di sessana to moto ko to malasa engka yaseng wija na degaga pajampang. Sijello-jello ongkoso mi nanariki. Ih, dia ongkosoki mai. Maka suruh rumah sakit. Maka iya wajah. La ilaha illallah. Iya. Bahkan ada datang di rumah sakit. Siddi tomatoa biasa kasi urampe ko kampotta. Nero wettu iya engka ka okkoro kasi rumah sakit ro tuda tapongke makkalolo pole monri makkaluttu okkoro yolona dotto bidangnge ro. Tappa engka ro bidangnge ro dottoro makkeda, "Magaki wa?" Naseng, "Mapeddi maneng lalekku nak." Wih, makkalolo manasa pole bolae. Kade ga anatta, kade lima anakku nak. Kade, "Mapeddi ga mantaraki?" Naseng, "Degaga me mantaraka nak. Lima naseng anakku na degaga jampai ka." Jadi naseng makkalolo kalau rumah sakit. Sampai ro bidangnge biang ati, witete kasi ro terri bidangnge. Iya, macca to terri. Masih nyawaku mite ka, lima na dia jampang itu tu, nauzubillah min zalik. Aja na kemiti pai. Iya. Tenna poe anak kami tu bilang, itulah pentingnya anak kita dibekali dengan agama. Degaga coy itu agama, Pak. Saya rasakan itu, bukan saya membanggakan diri, Pak, tapi saya rasakan namanya pendidikan agama. Iya, pekko mate ku rasakangi, wingerangi adena ko podangi indoku makkeda anummu, iko, iyo, de nengka. Aga ero barakkana paddissengeng agama. Dena ko podangi indoku ambo kada iko mbo indo, anummu, de nengka. Ya, ko jena magoke, dimu. Jadi mu. Jadi biasa ngadi talo. Apa lagi? Jadi mu. Ih, apa itu nasa? Dimu. Ih, la ilaha illallah. Ya, sekarang, Pak. Tapi sekolah agama, insya Allah. Iya, ko tapongkai telepon anu makkeda, ini indo, tapasi katuru ki ko bola. Iya. Majaja penedding itu moto mi. Loki mi. Kasi katuru ko bola, mage. Barakkana mana paddisseng agama biang hadir. Bahkan orang tua saya laki-laki sudah meninggal. Barakkana paddisseng agamae. Marasa ka madosa ka ri Puangnge. Iya ko matinro ka na dena pura wilo doang sibawa bacangi Fatihah. Wangga aleku madosa ku Puang Allah Ta'ala, iya ko liu ka matinro, na de ubacangi parello doa to moto, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Yang kedua, weddinga marasa aleku madosa narekko de ubacangi Fatihah to moto nappa ka matinro. Itu selalu saya amalkan. Saya sengaja sampaikan. Pakamata moto tu, Pak. Secapek-capek saya tiba di rumah, biasa tiba jam 1 di rumah, Pak. Itu masih cepat. Jam 2. Ya, maka saya dari Pendolo tiba di rumah jam 4. Perbatasan Palu dengan Sulawesi Barat. Tiba di rumah jam 4. Tinggalkan Pendolo jam 4 sore, tiba di rumah jam 4 subuh. Tapi saya selalu berusaha. Iya, ko seddingi makkeda wakkitoreng matu ko lettu ka bola tappa matinro bangngi. Okko memang ni oto baca. Ki baca kasi Fatihah to matu. Iya, bicara ogi ni. Iya. Tappa tattapangka Puang appala baca Fatihaku ko si amboku almarhum. Iya, tabaca ni Al-Fatihah. Iya. De itu makkeda Al-Fatihah. Masih gampang mua tu, Fatihah, buku. Akkoro dibaca bismillah. Ingat, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim, satu rangkaian dengan Al-Fatihah. Ya, Bismillahirrahmanirrahim, satu rangkaian dengan suratul Fatihah. Jadi itu ayat suratul Fatihah itu pitu ayat, tami Bismillahirrahmanirrahim. Bakkuda Pak Guru, Pak. De bisa ko itu. Itu. Kami kata aku kerja pahangi. Kalau pura-pura aku siwali nasang 40 tu nasang geso Al-Quran. Tapi saya di masikola tu na purun tu 40 geso. Kini nomor 10. Nasang dia pita. Aku bah. Hebat tu di tulis mita di pita. Coba sekarang, Pak. Iya. Jadi pentingnya sikola-sikola, silisu KPU makanya, insya Allah. Iya ko mapahangi tau ri agamana Puang Allah Ta'ala, dena melo mite tomatoanna masessa. Iya, dena melo mite ambona masessa, sapahang makanya, saya hadir di muka bumi ini karena orang tua saya ini. Deki gaga tuda-tuda benengi tania akkuragana tomatoa, perlu doana tomatoa, usahana tomatoa, assowenni de napajaki melo doang. Makanya ada ulama itu, saya lupa namanya, saya baca satu buku, seorang ulama berkata begini, Pak. Nigi-nigi melo doangi tomatoanna wekka lima siesso siwenni masih dianggap durhaka. Sampai ada yang bertanya, "Ustaz, kenapa saya ini dikatakan berdurhaka? Saya ini mendoakan orang tuaku lima kali sehari semalam." Apa kata ustaz ulama ini? "Betul kau doakan orang tuata lima kali sehari semalam, tapi itu belum sebanding dengan doanya orang tuata waktu dia hidup." Bukan lima kali sehari semalam, Pak. Apa itu tomatoa, Pak? Dena makkeda apa ya semilo doa kubur massempajang ni lo doa tania. Makkeda mi bawang kenro itu, nak. Kalau tandu tedo, salama kita kali tutu kina. Itu sudah doa, Pak. Kali tutu kita, nak. Pakanjaki paringeratta, nak. Itu napaja na guru, ko melo kino pole-pole. Pakanjaki paringeratta, nak. Itu. Kali tutu kina, salama kina. Kadang dia sampai keluar. Maderri politik ko kejaspung ini te kada laku. Iya pa natama bola, iya kulaba utu. Itu orang tua. Iya. De tu paja nak melo doang ke selamatkan nak kali tu lalo ki nak. Itu selalu, Pak. Iya kasi dalam umroh. Setiap malam, hampir setiap malam babiang hadir. Pamasena Puang Allah Ta'ala. Jadi iro tomatoa luar biasa, batena melo doang ki. Bakka menerima telepon, Pak, ko terlambat-lambat ki engka. Menerima telepon ki Indonina. Wih, tette seppulo dua. Ikan kan aku amperita, selamat gitu, nah, alhamdulillah. Hati-hati kina. Ternyata dia natinro. Menteri ka makkeda la sideppe nambu. Ya mau peningaran. Begitu hebatnya yang namanya ibu. De nulle pappadai, Pak, de taddampengi kai di amboe. Engka usahana amboe luar biasa, tapi jama-jamanna tomatoae, pinessana tomatoae, terutama kuda itu luar biasa. Iya. Sampai ke sahabat makkutana, "Niga jero kawinna perlu pakalebbi ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Indo'ta." Kede kupura indo'ku, kede indo'ta mopa. Kede kupura si indo'ku, kede indo'ta mopa. Kede kupura lu nase ambo'ta na. Katellu indo', nappa ambo'. Makkeda indo' gurutta Sanusi Baco, "Magi de katellu indo'e?" Makkeda tellu jama-jamanna indo'e de nengka najamai ambo'e. Te. Imana. Mattampu. Mappasusu. Nulle jamai. Makanya iyaro ko engka anakta makkunrai betta-betta. Apa makkukiwi tapa tanana bang urani betta katuro makkunrai. Kami sasana kuya tanah ya patu mali-mali sisang. Kini ka senna nasangi ka. Ah, makkunrai langsung makkunrai. Ih, biasanya kelinga mali-mali burani. Engka to makkunrai betta-betta mali-mali. Ini orang ni japi awai dan sebagainya. Elo doang itu salah satu juga usaha, biang hadir. Itu. Jadi itu indo'e, de nulle pappada babiang hadir. Makanya itu indo'e, yakko engka kejadian ri wijanna, imma ge anu madeceng mi pole wijanna, anu maja melo pole wijanna, maka ibu lah yang pertama kali akan mengetahui firasatnya itu. Waktu saya kecelakaan di Topoyo, Bapak Biang hadir, naik mobil Haji Beddu Solo. Pole koroni itu maccarama, tapi najemput ka tau pakai mobil sewa, Haji Beddu Solo. Nah, kembali dari situ, kecelakaan mobil Haji Beddu Solo di Jembatan Bolong. Megangi watakkalena oto e, Pak, okko isi'na Solo, ini munri jembatangnge. Engka to na okko riase oto. Begitu pagi kan, Pak, de na gaga oto loppo lalo, idi manroni abbenni. Begitu pagi cua-cua kalau yawa mite Solo kala bennengi buang ini, barat jira jadi to mate. Tapi de pernah pelo Puang Allah Ta'ala. Ini saya ingatkan Bapak Biang hadir. Jadi kembali kepada persoalan, aga na pale idi wija-wija makkukue. Orang tua dengan anak itu tidak akan terputus hubungan dengan orang tuanya walaupun orang tua sudah meninggal. Itu. Tapi tidak boleh putus hubungan antara anak dengan orang tua walaupun orang tua sudah meninggal. Dan itu tidak menjadi penghalang, Pak. Apalagi kata sedih-sedih, makanya ini kerja dosa aku ketemu aku. Coba sekarang mengabdi. Bagaimana cara mengabdi? Doakan, perbanyak mendoakan orang tua. Tilu lagi tomatoatta. Biasa saya tanya jamaah, berapa kali kita doakan orang tuata, Bu? Bilang, "Lima kali, Ustaz." Tongeng moga. Keda pura ki massempajang, sasilo doang ki, tongeng moga. Pak, biasa tu ko massempajang ini mapella, dia jadi lolo wasa. Baca pasti. Aga pella. Ternyata kurang ni cidi tu, peluru. Itu. Jadi makanya saya sampaikan, jangan tidur sebelum mendoakan orang tua. Apa coba dibayangkan, iyaro tomatoa biang hadir, engka cannunnu tu kasi mattajeng kirimang pole ko tutu, terutama anaknya. Ada buku yang saya baca, kalau saya tidak salah judulnya Irsyadul Ibad. Ada cerita di situ, engka seddi wali namanya Ibrahim bin Adham. Iyaro Ibrahim bin Adham, ipannippi ko Puang Allah Ta'ala. Seorang wali. Ipannippi ko Puang Allah Ta'ala. Waktu ipannippi wenni Juma'i, nita alena jokka ko yase'na kiburu'e. Nita tau ko tuda-tuda maneng engka macawa, tapi ternyata engka seddi naruntu kasi tomatoa cannunnu. Iyaro sesaero mario-rio maneng. Tapi engka tomatoa siddi cannunnu, pada akhirnya menjadi perhatian. Alena ero Ibrahim bin Adham mencoba mendekati orang tua ini, natanai makkeda, "Magi tu idi nengka kisedding Masara-sara nengka ro bale nutta mario-rio. Magi to sidina ke masara-sara makkotu. Makkeda iyaro penghuni kubure, iya naseng bo engka wijakku siddi usalai, de nengka dingerang-ngerang ala tu makkukue kasi. Dega kirima-kirimanna pole. Makkeda Ibrahim bin Adham, kenro memangngi monro anakta. Makkeda engka tokko sunna pasae mabbalu daging. Begitu terbangun Ibrahim bin Adham, langsung mencari anaknya ibu ini yang dalam mimpinya. Matterru koro pasae, ternyata engka tonga naruntu pabbalu daging sunna pasae. Langsung natanya, "Idi ro mettani matena tomatoae?" Makkeda, "Iye, mettani." Kede gana ketingerang-ngerangi kede, coba de tapodang atu de mingerang. Auzubillah. Tomatoatta makkukkuewe kasi butuh kiriman. Kerewe aga na jepele kasi goreng itu, pekko je yaseng na sema sese tomatoatta makkukkuewe. Engka maneng itu caddi alena baca nunu-nunu. Wita ri latinro tomatoatta. Maka iyaro nangnge alena ro mabbu dagingnge, sininna ro dagingnge naniaka melo balui, justru ko engka to melli nasidekkangngi, de nalai duina. Saya sedekahkan. Ko engka to mapeddi kasi ro melli, kayaknya tallimi, talli, masidekkaeng kasi untuk tomatoakku. Jadi dia sedekahkan semua daging yang mereka jual, diperuntukkan pahalanya untuk orang tuanya. Malam Jumat kemudian, ternyata Ibrahim bin Adham kembali bermimpi, dipertemukan orang tua ini dan mengucapkan terima kasih. Kede, alhamdulillah, kan dikasih kiriman anakku lettu, kede, pura itu poda. Iyana dasarna ketennian di guru tabu sekali, makanya iya tu kongka ga yakkiriga, insya Allah lettu tu. Iya. Suratul Fatihah, insya Allah sampai. Siapa yang bilang? Imam Syafi'i, Ibnu Taimiyah, Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Sedekahkan untuk orang meninggal dunia, insya Allah sampai. Baca Al-Quran untuk orang tua kita, insya Allah sampai. Menteri mi kota ni makkeda kamagi de tangaji-ngaji bacangi to masa dulu patemmu, Ustaz. Apakah harus imam khatam? De'na mesti matemme tu, tergantung niatta, kecuali ko tatinjakengngi, taniakengngi makkeda, uniakengngi patemmakeng kasi keratto matoae. Harus tamat. Tapi ko makkeda mami, uniakengngi baca Quran kasi teppangka po appala baca Quran ko tomatoae. Tabacami, degaga makkeda patemma. Tapi ternyata patemma, alhamdulillah. Iya pale ku dua lampa mi baca na cappu ramalangnge. Dua lampa tona. Pak merekka bacana jadi dua lampa mi nabaca. Itu. Nah, anak-anak e lagi, Pak. Oh, dia mesti makkeda temma anak itu mengaji. Tuh, yang penting magguru mengaji, na macca mengaji, na tuli mengaji. Iya riakkatte di tomatoa. Ya poi di lengnge nutta. Agguru ko nak mengaji, suri agguru ta palariki, mutemma masiga, moli mumacci pada temma ko siga. Iya ro kejadian. Aga tasaru di tomatoa, de gaga. Itu. Mate ki de gaga bacangi Quran, kenapa? Tidak tahu mengaji. Iya, nasaba palari panrano ko guru. Nakala sali onronna. Ini banyak terjadi, Pak. Tapi saya minta maaf dengan saya. Aga tasal kira-kira. Melo tasuro na mangaji-ngaji ko boleh makkeda. Ngaji-ngaji ki na he, mengkalinga jolo he. Wenni Juma'i he. Muji cicami siminggu na he. Mengaji. Ya, Suratul Kahfi seumpamanya, ataukah surah Yasin. Mengaji-ngaji ki jolo. Kedi bisa mengaji. Ah, Yasin. Ih, asa temmani kan, asa makkeda ki suri guru pelari ki. Kalau iya di, kan dia bisa begitu mah. Makanya dia sampai tamat dua kali, Pak. Kenapa saya banyak tahu ini? Setiap anak yang masuk di pesantren, saya yang tes baca Quran. Ya, nak tamat pesantren ini. Berapa kali tamat, Nak? Dua kali, Ustaz. Mengaji dulu, Nak, semua dengar. Ko lupai, Ustaz. Tapi ko yaseng na kedua kita mati nasa. Mettani de na ko ngaji, Ustaz, jadi lupai ini. Jadi nasa de gaga bisa, Ustaz. Nauzubillah. Coba ko aku boleh ni. Ya. Nah, olehnya itu sininna tomatoa malebbi ke hadire. Itu tomatoatta kasi tu tomatoatta. De na paja maddennuang. Oh, pole ko tutu e bobiang hadir. Terutama di wija-wija engka nasalai, sukkuruki tu maraja, yakko engka tomatoatta lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala, mati dalam keadaan Islam, mati dalam keadaan beriman, insya Allah. Mega to millau doangi tomatoatta tu. Tania bang makkeda idi, Siji selletta, melo doangi tomatoatta. Iya nabaca itu makkeda, "Allahumma fir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal," insya Allah tamatoni kutu. Iya, iyana marepa icurita, makkeda takkurage lalo mate sellengnge. Bakka pappasenna Puang Allah Ta'ala Quran itu nabaca pakkatobba. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha. Hai sininna to mateppe'e tau keri Puang Allah Ta'ala, haqqa tuqatih. Iya nabaca pakkatobba. Itau keri Puang Allah Ta'ala sibawa tau tongeng-tongeng haqqa tuqatih. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Aja laloki nengka mate dengan tidak mati dalam keadaan Islam. Yang perlu diakkuragai lo. Apa insya Allah yakko mate selleng moki, mega paddennuatta ko tutuewi. Anata juga begitu dibekali dengan agama. Fa insya Allah mabiang. De naga pada-pada rogi attidi, narekko de tole le sarele wettu tatuo, mate siki we de gaga. Yakko mateppe moki makkeda kasari modinna Puang Allah Ta'ala, tasarai minni aleta makukkue. Macawe ramalangi. Ti, annia-niaki. Magi-magi ratte ramalangi. Pamega ibadata, Pak. De namarigaga cabbiro matae nasaba maroja pakkasiwiang. Daripada cabbiro matae maroja nasaba kandang. Maroja nasaba majjinral. We, kasina. Pokokna de paji nabuka teka mini mallebba. Itu. Coba ini ibadah kita ini. Tuli tanawa-nawai raleta makkeda, mate ammaka baja, mate ammaka sangadi, aga naje kasi bawa ko makko iye. Mate ammaka baja, mate ammaka sangadi, aga naje bawa kasi ko makko iye. Koni tu na ketutu puna nawa-nawai aleta de gaga sara-sarata, nauzubillah min zalik. Hati-hati ubi hati. Iya. Nah, sekarang ini ada kesempatan sholat berjamaah. Nanti mendapati bulan Ramadan, usahakan tarawihnya. Ko de to gaga halangan paling ini, jangan alpa dengan tarawih, Pak. Iya, ini meni ke kalau tapoji. Meloki arua tala, monco-monco arua na tala, tapi makanya ko 20, Pak, mega. To? Kega mega jumellana arua sibawa 20. Kega mega jami arua 20. Oh, mega mo jami 20. De kang ero nangi, lengi tu pakkutana pertama, itu pakkutana nomor dua e. Iya pertama e, kega mega jumellana arua sibawa 20 e. Ah, megangi 20 e. Kega mega jamai arua e 20 e. Megangi arua e. Toro. Ya, sipanas kita. Ah, toro. Ah, iyaro memale arua ko mateppo moki makkeda nassa to 20 e. Ai, jami 20 e, Pak. Mega, mega. Aja nako galung melo mo 20 hetto. Dena melo male arua hetto. Tapi ko tarawih nasa lebbi arua, Pak, cabanang keppai to jaji. Ih, dena mo tarawih musojo ko pam sapa. Itu, ini juga banyak Bapak yang hadir. Tabe. Saya mulai tahun 94, dena marigaga lo popa alaikum supaya magi-magi engka makkeda, wah, lena lagi kuwiti biccu na 20. Idi pakamba mana kitu. Makkedana gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ahmad, gurutta Parama, mungkin ada yang tahu gurutta Parama, almarhum, pimpinan pondok pesantren saya dulu waktu di pesantren Pangkajene, pondok pesantren Ma'had di DI. Makkeda gurutta wattero, "Nak, kega mega jumellana aro 20 e?" Matti manaki makkeda 20 e gurutta, kedina aja musalaiwi 20 e ko magalakmu. Mega ise'na itu, Nak. Maka tahun 94 kelas 1 ka di pesantren tingkat SMA Aliyah, lettu makkukue, Pak, rogi ka seddi ko salai 20 rakanna. Kalau saya jalan tim kabupaten, ada tim kabupaten, Pak, sa kami kampung tayewe, ya ko kebetulangi aruami najama tau ko rumah sigi, saya usahakan sampai di rumah cukupkan menjadi 20. Iya ko mattengngangi nangnge pura ro, tappengke anggota makkalasso pajjempoe, pi, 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 salai si. Iya, maneri to, upatterru mo lettu 10, ko nappai 10 do tappengke otoe, usalai ni 10 do, utambai ko boleh arua rakanna. Kenapa? Saya berpikir begini, satu kali satu tahun. To mau mupeppa koi dapi ramalang itu. Nah, iya, dia napaji pututu. Iya. Degaga tomatoa tu makkeda tennapodo irapi na uleng raja. Iya. Makkeda mi tennapodo irapi ramalang. Oh gitu. Walaupun maddupa-dupa to bahasa tomatoa makkoro. Engka ro napoji narapi namalai nasaba na balu-balu beppa. Jadi, engka toro melo tama ramalangi mario nasaba magai, manyameng nasedding ko ramalangi makkasiwiang. Napabbaca Quranni, pamegeni tarawena, pamegeni sujudna, pamegeni sikkiri'na. Kenapa? Bulan ampunan, penuh berkah di bulan Ramadan. Iya, tabbulu tapai. Ko tarapi matu ramalangi, tabe minta maaf dengan sangat. Niatkan dalam hati, napodo po taparapisi ka ramalangi. Makanya ada doa sekarang selalu dibaca ustaz, selalu dibaca Pak Imam, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Puang, tapabarakaki lalo kasi uleng Rajab, tapabarakati uleng Sa'ban, taparapisi lalo ki kasi Puang uleng Ramalang. Itulah doa yang diajarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi matu taniakan di Pak ero biasa de nakenai 20, ko matappa moki makkeda nassa matu 20 to. Nah, ku yakin ini makkeda assa matu itu 20, mana tania 20 jama. Itu. Nah, pale ko le tu le macinro le imangnge, Pak, liwa lassinna. Yaregi matangnga ladda i. Pura tu ya emang kami di semua, ya ko malessiki. Cau ya ruwe puru i. Puru jamaah ko malessiki. Ko matangngaki cau i. Kejadian ko masjid Jalan Rappang. Nah, masjid Jalan Rappang. Saya tugas waktu itu menjadi imam tarwih dan dakwah 1 bulan. Nappa ka engka ko, nappa dami mana jamaah milo tulung ana, lo tangngai tala. Kape ko maksudta, lo tangngai makkeda engka purana ko we matangnga ladde mappattarawe. Tamake terruku, tamake tessuju. Engka to matoa nasi kumunri matangngangi roko tena mette nasa. Cau kaya. Jadi nasa, tena nakana lisu na cappu tarawe. Jadi, iya naseng aku engka to tama pattarawe ko pura tu makkeda lo tangngaina, bettuanna de to na malessi, de to na matengnga. Makanya tu meski, genna-genna, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim, katellu. Makanya tu de to na malessi tu. Coba. Nappa di mobil hadir, iya tu sempajangnge, makkeda pesanna gurutta wettu ku pesantren, iya ko meloki mita yasengnge khusyuk na sempajangnge, okkoi sempajang tennang-tennangnge. Itu. Jadi itu je nametta, Pak. 20 rakaat nametta mi mappessa HP, pesabu, pesabu. Metta mo iya tu. Ya. Lisuki bolata, lisu bawang tomi. Manonton televisi tu. Paling lucu ko lisu makkandang. Ni campur te gorondang elo goreng, oi. Kurang sidi. Alena mo bitawe. Ya ko de nagenna tarawih to ko masigi de tuli macinro ko bolata. To. Sibawa ibu e. Apalagi ko peddi tu tak de de na janu le macinro na latu 20 ko masigi, ko mani bolai. Ko bolata meki tu dan cocok. Mau ko masigi sebenarnya, Pak. Ya kalau sholat sunat itu mau duduk boleh. Walaupun masih kuat berdiri. Kalau sholat sunat. Coba ini. Demi na cocok pada mana te makan tu mana ni. Oke. Nah, iya ko de tu le mau bilang nanti tu ni. Ko bolata makotoro. Ko pemanya sibawa ko bolata. Makanya ko ambil jama ko bolae. Ni sibawa ambil jama sibawa ki beneta. Pada-pada tu matoa. Tuh. Ke ko boleh mana aja yang pagana 20 ko masigi ya, ko boleh pagana 20. Keni gana imang. Iya. Aga na muapa lah. Kede, iya na pura Fatihah, Qul Allahu. Kede ku pura sera kede, turi Qul Allahu nah. Jadi itu pura mini beneta makkeda turi Qul Allahu itu ha. Berat de na protes, akama. Dini pulang napi sesenera kakak dua Qul Allahu tu oke. Mas turi Qul Allahu tu. Ya apa ku pura mini pulang sepakat ni kede iya cocok ni tu. Kamu pergi tuju tu. Tu melo tu anu pulo. Tuh. Qul Allahu pura Fatihah, Qul Allahu si. Apakah sah? Sah. Bekkuni sas ko digaya apala. Fatihah na matteru. Ina pura Fatihah tu roko na mana. Jadi dia mapaupu ke, dia gaga, dia gaga apala. Jadi ini pura Fatihah tu roko na. Apakah sah? Sah. Sunnah itu pappanguppu. Ini yang banyak tidak paham. Jadi tabe bobiang hadir, alhamdulillah, rugi ka kusedding, Pak, ya kusalai 20 magai, apalagi alhamdulillah umur saya baru masuk 43 tahun, ya. Saya kelahiran 1977. Alhamdulillah, syukuruki, magala mopi. Masa muda adalah masa yang paling indah untuk beribadah kepada Allah. Ko magala mopi, insya Allah. Nappa iko ko bolata tu mattarawe makanja ladde ko sibaki beneta to. Puraki massempajang tu gili-gili simi te ibu e. Lo jong ibu kopi. Tu minum-minum kopi jolo. Minum kopi tidak membatalkan wudu. Makan pun tidak membatalkan wudu. Yang membatalkan wudu itu buang hajat, buang air kecil. Kentut, kentut juga membatalkan wudu, tapi tidak semua kentut membatalkan wudu. De'to tu ne manenna mettu, batal jenne. Assala de'to noni. Itu lagi, tanya cawa-cawa ya. Assala de'to noni, de'to nabbau. Hah? Pokokna iya lemoni, batali. Magi-magi ni nah. Kalau togi makkeda caus. Biasa pakkacaping ero. Batali. De' namoni ustaz, tapi mabbau. Karena madde mana tau. Batal. Tapi makkeda Nabitta, "La yansarifu hatta yasma'u sautan au yajidu rihan." Ini hadis sahih. Ya, jangan batalkan. Maksudnya lanjutkan itu. Selama tidak mencium bau dan mendengarkan bunyi. Hadis sahih. Kega bangsana ro, ketu menerima kena. Pada ji sedih, ku mettu ka, pertu ku de. Nah, ina ro papalaki. Mettu ka jero de kana. Jadi makkeda ka, muni ka? Sedih. Mabbau kana sedih tu ka sedih. Paterui. Kenapa saya sampaikan ini, Pak? Terutama kalau saya memberikan manasik haji. Nasaba wedding kasi matteru patau apa, na lasa alena mettu. Apalagi ku mattawafa ka tuli jokka kito. Marommo iyaro gagaro, pada ku malolisu iyaro gagaro, malolisui. Mettu ki jero dega. Nah, kalau ini terjadi, kalau Anda yakin tidak bunyi, terus tidak bau, lanjutkan tawafnya. Tapi kalau Anda ragu, lebih baik hentikan, silakan ambil air wudhu, ingat berapa kali putar. Itu? Apa dua tu pendapat? Engka makkeda, kapan tawafnya batal, maka tinggal melanjutkan berapa kekurangannya. Umpamanya mattawafa kita pagilingi makkue, sapa beneta? Tabbali. Kapan berbalik badan ke belakang, maka dianggap batal. Silakan berwudu, lanjutkan tawafnya. Ada yang mengatakan harus mulai dari awal, ada yang mengatakan tinggal melanjutkan berapa kekurangannya. Nah, ini penting. Jadi, tabe maraja, Bapak yang hadir, tania makkeda cawa-cawa itu tue, itu fikih. Itu fikih itu, Bapak yang hadir, tania makkeda cawa-cawa itu makkeda maji nangkattui bicara. Nah, biasa manekki mettu, Pak. Lebih bahaya lagi kalau imam yang kentut. Tidak tahu persoalan kentut. Lebih bahaya, Pak. Kalau imam yang kentut tidak tahu persoalan kentut dalam fikih, lebih bahaya lagi. Tania makkeda maga, Pak. Ayo, kamu yang imam ini sing makkeda. Itu kamu mangkalingai. Semuanya kan? Malah engka kejadian waktu ku tugas aku. Tugas di Tacimpo. An-Nur. Masjid An-Nur, Tacimpo. Mappassempajang tasbih ka waktu ero. Terakhir rakaat kedua, mattengnga roko te makkue. Engka mettu. Muni. Nengkalinga maneng makkunrai, muni. Jadi ero makkunrai naperra cawana. Walhasil, lettu bere sellengi. Assalamualaikum. Nappa dua rakaat to? Jadi kan tinggal dua. Ini tasbih, salat tasbih. Tengah benni. Jadi selesai mabbere selleng makkuewe, amang-amang mujolo, makkeda meni, "Ngapa ka mettu?" Aku miro mettu kita lagi kan. "Ngapa ka mettu?" Jadi ya maka, lanjut rakaat ketiga. Pas makkeddeki melo malanjutkan rakaat ketiga, lari messu ero mettue. Nappa jenne te munri. Weh, la ilaha illallah. Saya sesalkan itu. Nah, de nangka miro, Pak. De nangka miro. Pura inang ero subui, memang sempajang subuh tau, nappa celleng ko babana masigi, macawa maneng si tau. Iya, beda satu rumpun mati. Macawa maneng si tau. Ai, de na madde, Pak, de na tama si masigi. Engka ni elena lo bola e podanga makkeda de nanti ustaz ulo kapang tarawe lettu cappu. Kamake na saya coba-coba nangi subuh macawa maneng tau. I makkeda ka maneng ka massuki cabana le takedo patterru di ka missengi. Tapi makkoro Pak de missengi kali. Salah-salah tu kamu ustaz massempajang maccuna de nasa sempajang. Daripada aku makkoni tu pena de nuru masigi. Nah, jadi mestinya ro yakko mettu ki Pak mattengangi massempajang itu mettu aja na takedo. Biarkan dulu sholat selesai ko tanya toki imam. Di, kenapa menjaga jamaah ini tidak terpengaruh? Iya poko imaki dina cocok. Salah ilalo kutu. Tapi ya makkoro ko matengangi sujud to mettu, patukkung jolo tau e. Kenapa ki masuk? Tappa sujud amme te tassu ya. Itu. Jadi tania tu makkeda Pak cawa-cawa ini fikih. Ya, mega kasi meneri di napahangi makkero, persoalan makkero, ini penting untuk disampaikan. Sebagai yang terakhir saya sampaikan bahwa orang tua kita ini, saya di mana-mana bertakziah selalu sampaikan. Makkeda itu ko mate tauwe, de nagapa dennonna kasi kecuali pole ko tuo-tuo, terutama wija-wijanna. Jadi aja tapaja melo doang indo'ta, iye. Iye, malah justru iya kongka seddi wija-wija tuli mannia madeceng pelo panyameng-nyameng itu matoanna, imma gitu mopi yaregi mate ni, de tamate ko de napuraki napanyameng-nyameng Puang Allah Taala. Katani masai. Iye, tennapobawa tu tomatoae makkeda, itu tomatoae na pada elona Puang mallinota. Iye, kalau mau cari berkah paling dekat selain daripada Allah, ada berkah di rumah nataro Puang Allah Taala. Niga itu? Tomatoatta. Itu berkah yang luar biasa itu. Itu. Nah, jadi saya ingatkan ini. Jadi itu kasi tomatoa bilang hati, ya kongka tu wija tu rimannya madeceng melo panyameng-nyameng itu tomatoanna, apakah dia masih hidup atau dia sudah meninggal, dengan cara mendoakan, sedekahkan, niatkan sedekahkan. Malah pesannya Syekh Ali Jabir almarhum, siapa yang bersedekah di masjid, pondok pesantren, rumah tahfiz, ingat, niatkan 50% untuk orang tuata. Tu taniakan yang 50% untuk tomatoa, ya ko massumbang 10 sebbu ko masigi, kapa matto bang aja tak ada 5 sebbu kasi untuk tomatoaku, Puang. Insya Allah. Itu 100 sebbu, 50 sebbu Puang untuk kasi tomatoaku. Insya Allah lettu itu. Makanya Syekh Ali Jabir, inilah salah satu usaha selalu membahagiakan orang tua walaupun sudah meninggal dunia. Iya. Mala yakko engka wija, tuli panyameng-nyamengi tomatoanna, okko lino, insya Allah, ipaddeppungengi matu siba tomatoanna ko sadi munrinna Puang Allah Taala, ri tengngana manyamengngi. Iya. Melo maneng kitu siraga-raga, mubiang adi tomatoatta, siruntu moki ke ro matu, Ustaz, tomatoatta ko sadi munri, iya, pasibawaki. Itu jangankan Pak di akhirat, makanya Nabitta, ini terkait dengan setelah meninggalnya kita ini. Makanya Nabitta, taro laloi pallemmarenna to matewe, okko ri tengngana tau madecengnge. Makanya sahabat, "Ya Rasulullah, engkaga hubunganna roko sideppei to makanja'e okko kiburu'e?" Makanya Nabitta, pada-pada decenna ko to mabbali bola tau makanja'e sipa'na. Ternyata biang hadir, engka to mate itu kati tersiksa. Kenapa? Terganggu dengan tetangga kuburannya. Lagi disiksa kuburan yang lain, mereka ikut tersiksa. Alena macco kati masih sama bilang, kenapa? Baku tetangga dengan kuburan yang bermaksiat kepada Allah. Nah, makanya gurutta, bennengnge engka onrong wedding yelli to sideppe panritae, assa yelli onrongnge na to sideppe panritae pallamaretta. Nah, itu kan yang sekalian, lagi bettuanna bacaku iya, makanya ternyata mubilang adi, nappa ki ku alam barzah, ilolongeng memeng ni ro sengnge jaya, sengnge deceng, insya Allah. Jadi saya minta maaf dengan sangat, ku mateppa mukki makkeda engka seri mudinna Puang Allah Taala, tale sara aleta, tale sara tomateta, terutama tomatoatta, doakan, sedekahkan, insya Allah. Ya Rasulullah, bolehkah saya bersedekah untuk orang tuaku yang telah meninggal dunia? Maka Nabi mengatakan, "Na'am, boleh." Apa yang paling afdal, ya Rasulullah, saya sedekahkan untuk orang tuaku? Maka Nabi mengatakan, "Walaupun seteguk air." Kenapa air disebutkan Rasulullah pada waktu itu? Karena memang di tanah Mekah makurang wae, Bapak Ibu yang hadir. Marejji wae. Itu. Jadi itu sedekah yang paling afdal adalah sedekah yang diberikan kepada orang yang paling membutuhkan. Itu sedekah afdal. Memberikan sedekah pada orang yang paling membutuhkan. Nah, iya wita mau ke kana mau bilang hadir. Makanya ko to massidekka, arengngi kasi ero paling berhak mattarima di. Ih, amo engka settai di engka sakku ya ustaz, tapi engka kasi bali bolaku mapeddi, lo bawangi laku icoco lada iya tu. Ih, pura kasi naskah didi namale sapu apa engka mo ya galuku cedde, weh. Ih, itarengngi, weh, luar biasa itu, weh, hadir. Ayo pura itu makanya lo toko. Asijikko, ayo dia lucu, lucu aja gua makan sapu. Itu. Ini juga banyak terjadi. Jadi saya ingatkan sini teman-teman lebih kengke hati deh, Pak, mega wita mangokewe. Iya pa nama Pak Diko mega bantuan. Ko diga bantuan, weh, di Pak Di. Tabe. Engka ma di tania hak tetanre. Itu bahaya itu ko tania hak tenganre. Hak na to peddi nganre seperti makan bara api. Memasukkan bara api dalam perut ketika bukan hak kita, kita ambil mau biang hati. Ya ko engka pada nange dinre wasengnge engka asenna alena lo matterima, tapi nasedding makkeda ko payawana, naluru narengngi ero, tadingi passile 10 kali lipat akan mendatangi saudara. Tidak boleh tidak. Iya. Jadi, kita sidekkangi, insya Allah. Ya. Terus yang ketiga adalah bacakan Quran, minimal suratul Fatihah. Bagi saudara-saudara kami yang tidak meyakini bahwa tidak sampai pembacaan Fatihah, bacaan Quran, tidak apa-apalah Anda tidak melakukan. Tidak perlu dipersoalkan. Saya juga pernah baca itu. Pendapatnya si ini mengatakan tidak sampai. Tapi ada kami juga dapat pendapat Imam Syafi'i, Ibnu Taimiyah, Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Lettu iya tu. Iya ria bola lettu. Tana dia lettu bola. Aja tu mampu sapo. Iya, jelas ni bisa matu kali. Iya, maka dia lettu. Maka dia iya lettu. Iya bola lettu. Hah? Amang itu? Nah, seterusnya, makkukewe, Mekah sudah terbuka bebas bagi yang hadir. Umrah sudah juga sekarang berjalan sesuai seperti dulu, sudah normal. Ya, mudah-mudahan insya Allah haji kita juga nanti ini, jamaah haji juga sudah dianggap normal. Mudah-mudahanlah jamaah haji kita sudah diberangkatkan. Olehnya itu, banyak sekali yang kami dari umrah, kehebatan umrah itu sekali berangkat bisa berumrah berkali-kali. Usahakan jangan tinggalkan Mekah sebelum berumrah untuk orang tuata. Ko lettuki kangi di jolo ma umrah. Pura ro baji siko di cek mesi kalau umrah. Tale pakeanta, pakeang ihramta, lo malaco ko Tanaim, tama ko Mekah mattawape. Setelah itu sa'i Safa Marwah, setelah itu tahallul. Niga ro ta umrah na pole ni wenni kali indoku kasi almarhum. Baja sillau sini kasi amboku kasi almarhum. Insya Allah. Akan Allah pasti balas kebahagiaan orang tuamu dengan kebahagiaanmu untuk di dunia, lebih-lebih nanti di akhirat. Maka lebih hebat lagi, ya kungka tau male sara na hajiangi tomatoanna fa insya Allah. Inilah yang kita harapkan, Bapak Ibu yang hadir, mamagi-magi na pabarakka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, adampe-dampe tu yewe, siama-amaki, masilessureng, pakanjaki hubungatta sibawa tomatoatta, degaga cau itu anyameng-nyameng onrong lino, iya ko to siama-ama pada terlupa to. Saya yakin dan percaya. Degaga tu ripoji tu masussai, mappangewangnge, mallagae we, tulis sama degaga. Tapi iya makanja ko to siama-ama, mabbali bola siama-ama, masilessureng siama-ama, pokoknya massiboang siama-ama. Oh, itulah kita harapkan kedamaian Bapak Ibu yang hadir. Olehnya itu mamagi-magi na barakka Puang Allah Ta'ala. Sebelum saya tutup, sekedar informasi kepada Bapak Ibu yang hadir bahwa alhamdulillah di Massepe kami sudah buka tahfiz Quran. Okko yolo bola, ada masjid, ada tahfiz Quran, satu lokasi. Bahkan sering saya sampaikan sumbangan pada Bapak Ibu yang hadir, maka dia memang aku ketemu ngewe yukka ni. Yukka ni. Tapi program nokoro magguru tauwe, nomor siddi makkapala Quran, yang kedua belajar kitab gundul, dan yang ketiga pelajar bahasa Arab, dan yang keempat dilatih menjadi muballigh. Pak Guru to pidato. Ero anak taro. Jadi eppa program lokkoro pesantrenta Massepe Pajalele. Mala upulinri makkeda kakong kanata siapa aja lette-lette massikola bawa lokkoro. Iya tama lokkoro Pajalele pajato lette tu. Pajani lele. Apa tama koro? Pajani lele, tidak tama. Insya Allah. Jadi kamana tatemmu SD, temmu sanawiyah atau SMP, insya Allah kami siap menerima dengan catatan siap mengikuti yang empat program ini. Ya, maguru kita gondolo, kapal Al-Quran, sibawa nange bahasa Arab, dan insya Allah dilatih siap jadi mubalig. Siapakah pemateri kitab gundul? Alena anre gurutta Doktor Kiai Muda Ustaz Malik Tibe, SHE, MA. Ya, beliau saya juga sama-sama di pesantren dan engka mana temelo tamaro, siaga nawaja, deto ga pendaftaranna, anu mi pengalli kasoro mi 500, lemari 500 sebbu. Lemari aga ro, pokokna lemari. Pokokna kopi roti te matu. Yang kedua, pengalli kasoro 150 sebbu. Kasoro aga ro? Pokokna kasoro. Tania kasoro to mate wallaki. Dah, 150 sebbu. Ditambah pengalli kitta 100 sebbu. Imir nawaja anak, Pak. Jadi 750 sebbu, nawaja anak e tama, lolongeng kasoro sibawa lemari, sibawa kitta kuning. Kitab kuning, itulah yang dipelajari anak kita di sana. Dan siap mondok, Bapak Ibu yang hadir. Siaga nawaja per bulan, 500 sebbu siuleng nawaja, wekka tellu manre siesso siwenni. Kama makkeda ega. Namegangi nanre, nanta ku bola itu muru. Siapa aja macceppa. Dia peneleke kuotana tu. Iya, kokkoro de na HP na nae. Pura mangeribi korang, pura issa korang, pura subuh kitta. Kokko bolata pura mangeribi. Teta, teta apa lagi? Pura issa, HP matinro. HP mata taruje, pokokna. Nega na cappu, idi. Cappu kuotana mah. Engka si tugas baje. Tugas aga mana, ha? Engka tunjuk nyang. Engka selalu, selalu begitu. Tapi insya Allah di pesantren kami akan berusaha mendidik anak kita, insya Allah. Jadi mudah-mudahan engka madenre anak taro, melo tama, kalau belum sempat ke masjid, nasaba luar biasa jana je lalengi, Pak. Ate bomuki bawa jolo. Ada tadi itu mendaftar dari daerah Kenie. Dia tinggal kirim saja daftar anaknya, namanya, datanya ya. Insya Allah. Upana tama nae, pura malapa tau. Jadi mengikuti tahun ajaran baru anak kita. Yang kita siap terima, pertama perempuan hanya 15 orang, kita batasi, Pak. Untuk laki-laki hanya 35 orang, jumlahnya 50 sesuai dengan kapasitas tempat. Nasaba ero kasi asramana, Pak, nappai pitu melo jaji. Iya, jadi sapa-sapa tu kan sebenarnya sumbangan. Ko dega anak tetap pertama sumbangan tatona. Iya, pengalli tele. Mungkin rete hele ko kupai. Toko 35. Kamami lo maja. Sido 10 dosa, alhamdulillah. Artinya, orang ilala tama surga. Itu nomor tiga ibu ko deceng. Insya Allah, niga mana misseng keadaan ringi Puang Allah Ta'ala, napamettu atitta melo massumbang untuk orang tua saya almarhumah, untuk orang tua saya almarhum, insya Allah. Ya, engka pole pangkajenne massumbang tehe nasa genna moga ro sasko sidos wate wa sumbangan, engka ka malokko mi tu liwu ko sili meter. Malokko mi onre liwu. Jadi maka minimal dua dos. Makanya dia malak batu. Nah, alhamdulillah, Bapak sekalian. Jadi, betulna sekedar informasi saja bahwa insya Allah pakanjaki bani ata mo silampami melo tasidekkang uterima tu iya wenniwe. Mau kirim lewat rekening yayasan, insya Allah kami juga siap menerima. Tapi minimal doa ta, saya harapkan memagi-magi untuk pada madising. Saya juga insya Allah siap-siap walafiat. Nato siruntu memang siap peringarangan di agamana Puangnge, memagi-magi nato selamat mana lino akhirat, insya Allah. Demikian, saya akhiri dengan ucapan minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.